Waktu ada uang, kawan banyak yang datang, dari nan Batato sampai Paleman Gadang. Owe di Sanjuang, setinggi bintang-bintang. Owe bonci kucing, dibilang bau Jackie Chan. Pitila abi kawan manjau. Owe taman wang, bacando bawa lusua. Owe mandahake eba tabang ambuh. Dasar sialan rasonyo owe gugu. Mulai dari kini owe pilih kawan. Kawan sialan silakan kau baumban. Utak kau cuma uang, tak punya perasaan. Kawan gila hatang, dasar kau setan. 是死是活，是的，今天先生要中。